Rojo weş, temaşekerdoyê erjîyayê. Ma bi yeno yew bernameyê Tarîx û Komel verba şima de yê. Ma wazenê no bername de roja ziwanê dayîk ser o, dadî ser o vinderê. Meymanê beşdarê nê bernameyê mi sey her wext kek Mehmet Selîm Uzun, xwura ma pîya no bername raye ra benê. Malum Hudayî Morsumbul, Serokê Enstîtuyê Ziwan û Kulturê Kirmanckî, İKK ê Berlîn, Lerzan Jandil, Serokê Ziwan.com ê Amed Diyarbekir, Serok Kasimoğlu. Şima pîyer pîya xêr amê, sarî şima ser amê. Xêr mîyan de bi, Şêx. Xêr mîyan de bi. Spas. Temaşekerdoyê erjîyayê, ver co ez wazena bi kilmkî tarîhî no roja ziwanî dadî ser o binê malumat bidî şima. Seke şima zafê zanê, yanî nê serranê peyînan her ser hemen hemen mîyanê kurdan de bi taybetî yeno pîroz kerden, fîraz kerden. O rid ra şima zafê şima no derheq de warî malumat ê, lê rayna zî ez binê malumato kilm bidî no derheq de. 1947 de, yanî Bangla, ziwanê zafanê rojhilatê Pakistanê de, yanî waşt ke, şar waşt ke bi ziwanê înan perwerde bêro, yanî kirin ma vac, la hukmatê Pakistan hunzar no înkar kerd, red kerd. Hukmatê Pakistan niwaşt ke zimanî îşte Banglan zî mekteban de biyero wendiş, sey ziwanî dewlet biyero sinasnayîş. Nayê ser o wendekaranê zanîngehê Dakayî no kerdinê hukmat protesto kerd. Dest bi protesteyan kerd. 1948 de walîyê Pakistan yê Bangladeş Muhammed Elî Cinah yew xononayîş de, yanî yew numayîş de, yew ma vac demonstrasyon de wina va, ziwanê dewletê Pakistan beno Urdu û sewbîna zimanî bîn sey ziwanê dewlet nêne qebul kerden. Nayê ser o wendekarî ke mîyanê temaşewanan de bî, înan heme yew fek ra qêray va nê, nê ma nayê qebul nikîn. Cuwa pê verba na polîtîka dewlet protestoyî virazîyayî. Qerar ame girewtiş ke 21 Sibat 1952 de greva pêroyî û şîyayîşî bêrê organîze kerden. Nê çalakîyan de polîs milet gulevaran kerd û îta de çeher tên ame kiştiş. Şehadetê nê çeher tenon ra pey her cayê Bangladeş de protesto bî. Polîs rayna şar gulevaran kerd. Nê kerdinanê polîs de heşt tenî bîn ame kiştiş. Cuwa pê qerar ame girotiş ke 21 Sibat sey roja şehîdanî ziwan biyero vîrardiş. Sekreterê pêroyî yê Liqê Awam Şêx Mujiburî Rahman zî beşdarê nê qerar bi, no qerar destek kerd. Penî ra penî 1956 de Bengalî zî sey ziwanê dewlet ame qebulkerden Pakistan de. Bengalî kî Kanada de ciwîyenî, seba ke na roj heme dinya de bêro sinaşnayîş, zaf xebat kerd. Serokwezîr Şêx Hesen bi nameyê Wezaretê Teber yew pêşnîyar da UNESCO û nayê ser o 17, yanî qanûn 1999 de UNESCO 21 Sibat sey roja mîyannetewî yê ziwanê dadî îlan kerd. Na roj ra pê, na serr ra pê 21 Sibat 188 welat de sey roja mîyannetewî ya ziwanê dadî yeno pîrozkerden. Kurd zî, yanî zaf ehemîyet danî na roj. Na roj hemen hemen her ca ku Kurd tede cuyênî, yanî pîroz kenî. Nika no derheq de ez wazena qal bidî mêmananê xwu. Berê verjo kek Selîm, kek Selîm, Mehmet Selîm Uzun, yanî bi serran o kirdkî ser xebat keno û cigirayîş keno, yew mude, o 1997 ra, 96 ra nat endamê koma, gruba xebata kirmanckî yê Vate yo. O xeylek wext zî kovara Vate de sey redaktor kar kerd. Swêd de cuyeno. Ma zanî ke no derheq de, yanî tecrubeyê Swêd dinya de zaf zaf çî, yanî baş î. Na mesela baje ez to ra persena kek Selîm. Verê jû sey yo xebatkarê ziwan, aktîvîstî ziwan, yo cigêrayox, yo nuştox û roşnvîr, tu rê ziwanê dadî yeno çi mehne û çi mehnayê na roj esto? Zaf, zaf teşekur ken Seyîd Xan û embazanê ke beşdar bî û ê ke ma goşdarî kenî, ên rê zî selam û hurmet kena û serkewtiş wazena. Bêguman ziwan hem cuyê, yanî heyatê însanî şexsî de, hem zî heyatê miletan de çîko esasî yo. Yanî tenya yo aletê komunîkasyon, yanî eleqe ronayîş nîyo. Hem ruhen, hem kulturen, hem urf adet, hem folklor, hem tarîx, hem perwerde û hem zî viraştişî şexsîyetî merdimî de û komelî de, cematî de, miletî de çîko bingeyîn o. Wexta milet tarîf bena, zaf tarîf milet estê dinya de. Yanî nê tarîfî de tanî krîter miletbîyayîş estê. Nê krîteran ra çîyo bingeyîn, esasin yew zawn o û dima zî tarîx a, muşterek tarîx a, tarîx a. Feqet zawn, ziwan verê heme krîteran yeno. Yanî şima banî tarîf miletan, kerdişê miletan de heme ziwanzan, tarîxzan, akademîsyenî ziwanî esas bingeh gînî. Û raşta zî, yanî ziwanî roca ke merdim dadîyê xwu ra beno û heta roca ke nefesê xwu peyen dano, merdim pê hîs xwu, pê fikir û vatê xwu, o awan zono, o şexsîyet merdim yo. Bi kilmkî ziwanî yew şexsîyet o, sey ferdon, sey şexson yew şexsîyet o. Û şexsîyet merdim vera heme çî pê ziwanî, dûra kulturî yê û dûra çîyan bîno tarîf beno. Û eynî şekil de sey milet zî no şekil do. Mileta ke wayîrî zonê xwu vicîya, ziwanê xwu kerdo ziwanêko muşterek, standard, ziwanê perwerde, ziwano millî û seraser mîyon ê xelqî de, o komele de, mîyona milet de omo qalkerdişî, nê ziwanî aver şî, dewlemend bî, zengîn bî, xwu do ciwîyayîş heta îro. Îro zî hem îlm id, hem edebîyat id, hem heyato sîyasî û komelkî de, hem di warê teknîk de ziwanî hakîm ê. Feqet miletên ki bindest bî, tarîx de mustemleke, sömürge bî, yanî kolonî bî welatîyên. Firsat û îmkan nêdîyo ziwanî xwu aver birî, zengîn bikî, dewlemend bikirî, bikî zimano standard û vera heme çî mekteban xo de, mekteban destpêkerdiş ra heta unîversîte bikirî ziwano perwerde û ser de zî sey kurdan eger ziwanên qedexe bîyo, nê ziwano tarîxî de zaf zulm dîyo û îmkan û firsat nêdîyo xwu aver bêrî û a milet zî no war de zaf tehda û zulm dîyo. Nika ma kurd în, miletê kurd a û ziwanî ma hem welatî ma de hem dinya de no hal do. Yanî kurdan tarîxê xwu de û heta ewro zî firsat, azadî, serbestê, îmkan nêdîyo ku bi ziwan xwu war vicî, aver berî. Î ewro zî hema qedexe dewam ken. Ewro zî ziwanê ma bêrûmet kerdo, bilhassa dewleta Cumhuriyetê Tirkan û no psîkolojî miletê ma ser o viraşto gi hişmendîyê, yanî şuur ziwanî mîyon milete de aver nişîyo. Nika ez ehend vacî bes o, bacî ma mesela bîne ser o vindenî û spas kenî. Belê. Belê, na ma bim mamosta Lerzan, yanî mamosta Lerzan zî ez yanî zaf rew dest bi nuştişê kirmanckî kerd û kirmanckî ser o cigêrayîş viraşt, xebat kerdî. Merdimanê tor verênan ra yew ki gramerê kirmanckî ser o xebat kerda. Kek Lerzan zî yew wexto derg mîyanê koma, gruba xebatê yê Vate de bi. Û nika serokê Enstîtuya Ziwan û Kulturî Kirmanckî ê Berlîn o û heman wext de zî pedagog o. Belê, kek Lerzan, yanî hetê pedagojî ra ziwanî dadî, yanî yeno çi mehna, çi ehemîyetê esto? Û çira zimanê dadî? Yanî şima çira vanê zimanê dadî? Vanê zimanê babî, an zî zimanê babî û dadî? Herhalde qedr û qîmetê maye zêde û ma vame maye. Qedr û qîmetê maye zêde û coka vato. Nê, dare nêbo tabî, waxt, yanî mordem ke dîrokî, tarîhî bifikirîyo, demê vêr de, tawo ke camêrdî tebera, hêga de, merga de gurîyêne, cênî çê de bî, daire tayîna ver, tawo ke camêrdî şîyêne nêçîr û cênî çê de mendêne, bêguman cênî, doman cênîye ra, yanî mayanê xo ra zon musêne, seba dayîk vanê zonê maye. No bingeçekû, yanî kavram ewro vurîyo, Alman vanê erstgelernte Sprache. Zono ke verde amo musayene. Sebebê naye estê, çimkî mesela domanî estê hîrê zonê, maye Fransız a, pî Alman o. Pî Almankî qesî keno, maye Fransızkî qesî kena. Mekteb de ma vajîme Îspanya der, Îspanyolkî qesî keno. Hîrê zona museno. Zono verên, zono verên. Yanî zonê maye nê, zono verên. Hem Fransızkî yo hem Almankî yo. Ma de tabî no îmkan çin o, ê ma ya ma zonê xo înkar keme, ya zonanê bîna museme, ayrık ma de tayê problem o. Nika zonê maye çik o? Verdi gere ma naye tarîf bikeme. Ma, ez bawer kena sîyasî fikrê mi seba dare ke zonê ma o, zonê şarî, zonê perwerdeyî kem têmîya. Zonê maye mana xo nawa. Zono ke doman, ziwano ke doman qij, derê dorê xo yê teng de museno. Yanî derê dorê min o teng kotî de ez ke doman bîya, maa xo ra bîya, maa min a, pîyê min o, verdê aîleyê girs bî, kalkê mi bî, pîrka mi bî, dewijê ma bî. Zonê maya mi o. Zono ke ez dewe de maa xo ra, pîyê xo ra, derê dorê xo ra musa, zonê ma o. Fakat zonê şarî, yanî zonê miletî çî dî bîno, zonê kulturî çî dî bîno, zono fermî, resmî çî dî bîno. Çike zon jü polîtîko, yanî hacetê polîtîka. O zonê kamî îqtîdarê de, zonê kamî qeweta de, zonê kamî dînê de. Yanî pîyawo ke wayîrê zonî yo, zono hukimdar o, wayîrê dînî yo, pîyawo ke zono xo hukimdar o, wayîrê hukmatî yo, wayîrê qewet o. Yanî ez jü misal biderî, pê jêna ma ewk ser, zonê ma yê sera. Yehuda Halevî, jü filozofê de Cuhudan o, Îbrankî ser o nîya nivisneno. Vano Homayî no aferno, yanî Îbrankî aferno, nê zonî de Adem û Hawa de qesey kerdo. Û bi nê zonî namê çîyan her zonê ra rindêrî yo û şikîno ri dîna. Yanî Homa têna ew qesey kerdo, Îbrankî qesey kerdo. Zonê bînî Homayî qesey nêkerdê yanî. Çimkî qeweta zonê Îbrankî gerê bido nîşan dayene. El Banî esto, o bi xo Faris o. Mesela o kî îdia keno, vano dewleta ma û dînê ma Ereb ê, zaf kesa waşt ke na erebtîya ma xirab bikerê, ama nêreşt yanî. Ma Ereb mi, ziwan, dînê ma û kulturê ma erebkî yo. Sanskrît de eynî çî esto, latînkî de eynî çî esto. Yanî zonê ke ma ci ra vajîme zonê fîrazî, kutsal diller, egemen ê. Nika zonê ma yê bîne. Ma eger ke zonê ma yê ser o qesî kerd, eger ke ma û pî zonê xo qesî bikerê, no vînd nêbeno. Problem ma û pî de dest keno. Lê zonê şarî, zonê perwerdeyî çînî bîno. Welatê ma de serdestî dewleta Tirkîya zono fermî, zonê perwerdeyî, zonê huqûqî, zonê îdarekerdene tirkî yo, seba daye kî hem seba ke şar bişkîyo domananê xo bidero wendene, dîne ra çîyê bivejîyo, mecburê tirkî kenê, hetê ra kî dewlete zor dana ci asîmîle kena. Nika naca de ma se, di problemê ma est. Problema verêne gere ma duştê nê asîmîlasyon vejîme, wayîrê zonê xo vejîme. Ê dideyîne ma gere jû zonê şarî bivirazîme. Yanî zono ke hetê her kes ra êno qesîkerdene, êno famkerdene, niviskî de. Fekî tim manenê. Fekî vînd nêbenê. Fekê Gimgimî, fekê Çolîg, fekê Pîranî tim maneno. Lê gere zonê de standart bêro viraştene. No kî metodê xo estê. Eger ke nê nîyamê viraştene, zon nêbeno. Ma bême zon, mesela roja zonê ma yê, dîqat bike, mesela tewr pîle, a mesela de kî unca dîn a yanî. Çimkî tawo ke Pakîstan û Hindîstan hona jû dewlete bîyê, Muslumana, tendensê Muslumana urdî ser o bî. Ravêrberdayîşê urdî de, urdkî de persî çekuyî farskî û erebkî ra guretêne. Hindkî, yanî nero vano Hindûstanî, çekuyê xo, ravêrberdişê xo, hîrakerdişê xo ebe îngilîzkî û sanskrît kerdêne. Mesela ziwanî uca de ay bîyê û Bengladeşkî kî Bengladeşkî da, epeyk musluman ê. Seba derek no problem uca vejîya Bengladeş de, na bî vesîla rojê ma yê, roja ma, roja zonê ma yê. Nika vesfê zonê ma yê estê, jû kî fonksiyonê zonê ma yê sosyal estê. Ma de fonksiyonê, seba ke ma zonê xo qesey nêkeme, fonksiyonê zonê sosyal ke bî vînd, zon beno vînd. Zaten uca ra dest keno ci. Ez derg mekerî, kerem ke. Belê. Belê. Belê, spas. Ya mesela dîn tu va, tabî, yanî ziwanê ku ame nuştiş, o ziwan yanî maneno. O tarîh de zî, yanî, belkî cuwa ver kitabî olî, kitabî dînî ame nuştiş. Nê kitabî dînî bi kam ziwan ame nuştiş, o ziwan bûyo hakim. Îşte mesela, sebeb go Quran bi erebkî ameyo nuştiş, erebkî mintiqa de bîyo hakim. Yanî heme hem Farsî hem Tirkî hem heme şarî mintiqa ser o tesîrê xwu bîyo. Eger Martin Luther Îngilizkî Încîl niçarnayne Almankî, belkî Almankî hende cuwa ver nibînî, yanî çî, ziwanî nuştiş û hende vila nibînî. Belê kek, niha em ma bîyeme mamosta Hudayî Mor, serran şinî, serok semedê go ti ma pîyerin qicêrî, ti manenê pênî. Belê Hudayî Mor Sumbul mamosta yo, la aktîvîst bî, ziwan o, ziwan ser o zaf kedê ey esta. Cuwa ver ey Tirkîye de semedê ku no ziwanê kirdkî, yanî kurmancî bo, kirdkî bo, hêna zaf kirdkî, zazakî mekteban de bêro wendiş, dersê nişnetayîş. Ey zaf xebat kerd, Mêrsîn de xebat kerd, no rid ra surginî Çewlîg bi, Çewlîg de zî xebatê xo ramneno, onkê nika Çewlîg de mamosta yo. Belê, Hudayî, verco ti wazenê bi çend çekuyan mehnayê ziwanê dadî ser o, na rojê ser o vajin. Cewabê ma bîna. Teşekkür kena. Zaf keyfweş a mabênê şima de programe de ez dahil bîya. 25 serrî ke ez mamostetî tirkî kena. No di serrî kî zon ma de 2 saetî heqê ma yê perwerdeyî est. Ez, yanî tecrubeyê tabî zaf pey estê. Ez wazena di mînakan na serra ra bidî. Sinife de ma metn wanenîme tirkî. Metin de namê waştirî derbaz bi, tirkî orak. Yew wendekarê mi orak fam nêkerd. Yanî heme solxanicê, zafeyî dewicê, yew înan ra yew orak çik o nêzanit. Wexto ke mi va vaştirî, tayê haydar bî. Yanî her kelîme bîyayîşê ma o, cuyê ma o, kamîya ma ra û teke yew însan wazen serê erdî de bîyarê hurên û destûr bide xo îfade bikero, ebe ziwan beno. Nika pratîkê nî perwerdeyê ziwanî de wext ke ma gurînîme, zafeyê may, dadî û pî û melimî û mudirî îtîraz kenê. A het ra jî ma, yanî muhîmîya na zonî çik o, ma hurgilî wazenîme ke ser înan îkna bikime. A derheq de îtîrazê înan yewîn vanê ke, yanî, dendî darîyo weno zon. Hewce nêkene ma ney ser ro vindime. Yew. A didîyin vanê tirkî, ha matematîk bibo, ha tirkî bibo, ha îngilizkî bibo, dahîna muhîm o. Wexto ke wendekarê ma şin unîversîte yan jî lîse, înan rê matematîk lazim o, îngilizkî lazim o, tirkî lazim o. Ma rê kurdî, kirdkî lazim nîyo. Reyra, rey ma emser mesela wexto ke ma tey dadîyan de, mayan de, pîyan de û mudiran de qesî kerd, va, îngilizkî û tirkî bingeh de, eke tutî şima, domanî şima bi kirdkî, bi zazakî perwerde bibîn, dahîna rehettir bîn. Ez wazenê ke nî tayê de bîn hîra bikerî. Tabî, yanî pisporê nî karî dahîna zêde yî, Çewlîg de ci est, zanîngeha Çewlîgî de ci est. Yanî ziwanê ha tirkî bibo ha îngilizkî. Zêdê ê îngilizkî, ma heme cî zanê yew grûb de yê. Yanî Hînt Ewropa. O semed ra kirdkî wexto kî musayî hîrê derheq de, hîrê çimeyî de şikînê dahîna rehet bonder bê, dahîna rehet bimusê. Yew, yanî sentaksê cumleyê îngilizan û kurdan yew o. Yanî tirkî van öge dizilişi heme yew. Yanî a derheq de awantajê kirdkî est ma vanî. Ya didîyin, yanî nêrkî û maykî de îngilizkî û kirdkî yewbînî gînî. O ci awantajê de gird o. Ya 25 serre kî zafeyî mamosteyê îngilizî ênê, vanê kî ma zamîran ser vindînîme ama dersa tirkî de zamîran ser behs nêkerd. Mi behs kerd, yanî zamîrê şexsî, ben, sen, o, biz, siz, onlar, wina yo yanî. Îngilizkî de wina nîyo kî, yanî di grûbê zamîrî estê, zê kirdkî. Grûbê. Hade he, yanî no kirdkî, hele hele kirdkî musayîşê ziwanê bînan de bingeh o. O semed ra cî heqîqeten zaf muhîm o û ez wazena ke nê neqil bikerî. Belê, spas kena, ma reyna qal bidê tu. Serok, nika ti wazenî, yanî bi kilmkî no derheq de mehnayê ziwanê dadî çi yo, fikir xwu vaj û binê Ziwan.com ser o jî agahdarî bide ma. Ziwan.com çi wext ame ronayîş, armancê Ziwan.com çi yo, sinî xebat kerdî, sinî xebatan kena. Kerem ke. Evet. Merheba şima pêro mir. Ziwanê dadî tabî embazûn va, ez zaf niwazen hîn ey sor derg kir. La ez binêna derheqê Ziwan.com de şima agahdar bikir. Ziwan.com komeleya verîna ke derheqê kirdkî de nîya ri, 2010 id, tu, yanî ma vaj, çî de, welat de nîya ri. Ya verîna. Û 2010 ra nat ha dewam kena xebatên xwu. Sebag UNESCO 2010 id yo rapor weşîna. Gorey in rapor kirdkî sekrat da, ha mirena. Ey sor heskerdoxê ziwanê ma, heskerdoxê kirdkî îna yo komele na ri. Û 2011 ra heta 2017 zî ma zaf minnetdar îk, yanî Newepel û ma pê sariberzî zê Ziwan.com, Newepel neşir bi. Eya zî Newepel zî rojnameya verîn ke sedaset kirdkî bi. Se hûmar weşîyay. 2017 de mixabin hûmara xwu wa peyîn vicîya. Ey ra nat zî yona ma vaj rojname qismet nêbi, heta Zazakî World ina aşm ma çap kerd hîn. Esas nîyet ma estbi ma Newroz id çap bik, la sebag prosesa dersa weçînetî dest pê kerdibi. Û no derheq de şarê ma de problem estibî, binê derheqê weçînayîş de. Ma ez va dest ma ra çine yeno ma paşt bi ci. Çunkî ene meseleyê weçînayîş de, yanî xwe bi xwe nibi. Yanî 2012 de îna yo heq dîya. La şarê ma mîyan de zaf nîna zonayîş. Yanî hem zonayîş yê kemî yo, eyk zon, ma vaj, sobna problem yin estî, îşte, Ez ê nêwazena biyar ziwan ey probleman. Welhasil peynî ra peynî netîce de hetê vîcnayîş de problem estbi. Ma zî waşt en derheq de ma paşt bi derheqê prosesê weçînayîş de. Dest ma ra çita ameyn, Zazakî World ma çap kerd. Rojnameyeke 100% kirdkî ya. Nika çap bena. Ma wazin ine wa yo mîsal ib, yanî sobna rêxistin, sobna merdim, sobna dezgey zî eg îna yo xebat biker, semedê ziwan ma ya ma zaf pê keyfweş bin. Ma şar xwu ra zî paştgirî wazenî. Wa paşt bid ma hol bin, ma hîna zaf eşken xebatûn weşûn biker. Ina hal end bes o herhalde, cuwa pê yo presentationa ma esta xwu ra. Ma ey zî cuwa pê herhalde kenî. Ha, îna? Belê. Tamam. Peki. Tamam, spas. Belê, kek Selîm, yanî seg ma zanî no derheqê, yanî zaf ziwanî de û derheqê ehemîyetê ziwanê dadî de dewleta Swêd sey mîsal yena ramyejnayîş her wext. Yanî belkî dewleta ke belkî dinya de verê ci no ehemîyet fam kerd û heq da ey miletan bînan ke Swêd de ciwîyenî bi ziwanê xwu, qe nebe, yanî çend saet bo zî perwerde bî. Îna nê dewletan ra yew a. Ti no derheq de, yanî sîyasetî dewleta Swêd ser o, û no sîyaset mesela ça ra ame û nika sinî tatbîq beno? Nayê ser o wazenê binê ma agahdar bikir. Baş o, Seyîd Xan, na raşta zî seg tu pers kenî, seba Kurda zaf muhîm o, Swêd yo nimûneko zaf muhîm o. Tabî dinya de Swêd yo nimûne o, a raştê merdim vacî. Nimûne yo sîstemê yin esta, sîstemê perwerde. Di warê demokrasî û kultur û heq însonon û çîyon bîno ma ey ca verd, o war de zî Swêd de cêyî est, dinya de cêyî esto. Feqet Swêd de, yanî no 10-20 serra, tabî sîyasetê xo ê ziwanî, kulturî û perwerdeyî bedelna. Ercîyeno ku ez vacî Swêd de, tarîxê Swêdî zî tabî çîk rindî çin î. Yanî Swêdî zî sey Tirkan ziwanî kemanîyan, yanî mînorîtetan, sek tirkî yon azınlığan înkar kerdêne. Yanî şima zonî, goşdarox ma zanî, Swêd de Sam estî, yo mileta Lapland tira vonî. Qedirî yin û Kurdun zaf moneno pî, a raştê. Welat yin hîrê parçe yo, heta çar parçe yo. Swêd, Fînlandîya, Rûsya û yo parço qicik zî Norveç esto. Û yê zî yo mileta parçe bi, firsen o Swêd de ziwan yin qedexe bi. Û sinî ma Kurda Tirkîya de psîkolojîk û tazîq û baskî û sosyal dîne seg mamosta, mualim, embaz û ercîyaye Hudayî va, ma vacî va şagirt, telebe, mana ora vaşturî tirkî nêzonêne. Enî mesele zaf mîyonî Laplandon de zî estî, yanî Samon de zî estî, o het ez qedir ma orta. Feqet Swêd de bacî sîyaset xo bedelna û Swêd uzr xo zî weşt. Şarî Lap ra, Samî ra uzr xo zî weşt. Û na sey yo tarîxîya, neheqîya tarîxî yena qebulkerdişî. Û uca ra pê qanûn xo bedelnê, qanûn perwerde est, bedelnê. Nê de pisporî, yanî uzmanî zonî, ziwanzonî û pedagogon rolîn zaf bi. Înî cigêrayîş virêşt, va ke, va yew duman, yew qic, yew gede çend zimanon bizano, ehende averşayîş yê de henya rehat û henya îlmî û îlmen îsbat kerde ge çend ziwanî qalkerdişî, musayîşî yo qic, yo dumanî cîr problem nîyo, zehmetê non, aqsî ci rehatê ono. Ene da îsbatkerdiş û qanûn xwu Swêd en esas ser o bedelna. Nika sinîg mîyonî milet de vonî, 72 milet tu de bûsê yo vate yo deyîme. Tam ma nîyozun a raştê. Ama vacî 72 milet ra ziwanî dayik de perwerde esto. Yanî musayîş esto. Belkî perwerde tam ca nîyo. Qanûn gore eger yo mekteb de di qicûn ra zaf, ca ca di û di ra zaf yo ziwani, heta yo diyalektê yew ziwanî qalî bikirî, heqê yin esto ku mekteb de şîrî muracat bikirî, dadî, babî, yanî şîrî mekteb ra vacî ki ma ziwanê xwu de mamoste wazenî û perwerde wazenî û hefte de 2 saet en kîmî. Nê tenya nê nîyo, nê serron peyenon de Swêd nê kiştê nê de yona çî tatbîq kenî, gedê qicê ge pêmendê di warê ziwan de, matematîk de, fîzîk de, ziyade sosyal de, ziwan yin ra cîr ardim, cî gînî ya, cîr yardim kenî, sinif de hazir de. Ey ra zaf û taxmînen Swêd de 12 hinzarî, ina humar bedlîyena ser ra ser, 12 hinzarî talebê şagirtî kurdon estê ki çar parçê Kurdistan ra ziwanê xwu de perwerde vênenî û mamostê resmî estê, selahîyetdarî yê, ma vajî ya welat ra omê mamoste bî, o şart dekenê, ya zî Swêd de 88 de ez texmîn ken, yo enstîtuyê xaseten semedê mamostanî, malimanî zimanî dayik akerd, uca ra mezûn bî. Ey ra Kurdistanî Vakurî ra zî xeylek embaz estê, kadro estê ki kurmanckî ders danî, xora sorankî esto, kurmanckî esto. Û maalesef kirdkî, zazakî, yanî zaf tayn o. Mamoste Îhsan Espar çend talebeyî estî. Cê hewce ez vacî ki Swêd de qico gedew verîyen ku ziwanî dadîyê xwu kirdkî, zazakî perwerde dîyo, lac mi bi, Mîran bi. Û mamosteyî zî mamoste Îhsan bi. Belê. Ma zor dun ey ra, yanî no yo heq o, yo sîstem a, dinya de nimûne o, û Tirkîya zî tam ters Tirkîya o. Û zafî zî yardim beno. Eger derg bi ez birnene, ama eger îcab bike sewbna çîya zî ez vacî yanî. Belê. Belê, nika spas. Mi va mamosta Lerzan derheqê Almanya de çi bike? Yanî malumat bide me, lê niha xuya nake. Ha tu tayî ta mamosta Lerzan, tayî ta. Tamam. Yew zehmet, ez niha wazena ti zî no derheq de, yanî Almanya de rewş sinîn a. Almanya de ez zana tirkî zaf zaf rewna bî, la kurdî zî nayê serranê peyînan de, yanî dest ci kerd. Almanya de no proses, yanî o pêroyî semedê ziwananê bînan a zî sinî dest ci kerd. Rewşa kurdî sinîn a û nika zazakî ço mekteb de ders esta çin a? Kerem ke. Çima ser. Kerem bike, tekrar. Sîstemê Almanya zî sîstemê Swêd nîyo bêguman. Sîstemê Swêdî ez, ma 1993 bi, bawer nêkena ke xirab nêno vîr. Unîversîteya Azad ya Berlînî, sendîkaya GB, perwerdeyî û zanistîye, teba ma şîme Swêd, mekteba de ma hospîtasyonîk viraşt, heta ez ma kewtme dersa embaz Ahmet Tigrîsî kî uca kî çî de înteres bîye, her saete va ke duv, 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 duvê dinya, duvê dinya. Ju çêneke Konya ra fam nêkerde, va ke mamosta duv çi yo? Va ke îşte tarîf kerd boçik ya. Va ke mamosta to nêvana boçik, to vana duv, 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 ez çina duv çik o. Ma xeylê weyayîme yanî. Mamoste Hudayî va ya, Başûrî nêzanto. Almanya ju sîstem nîyo, federal o. Her eyalet gore xo yo keno. Ju, dide Almanya de verde destçikerdiş ebe ewk dest kerdo ci. Dewlete, mesela ma vajime, dewletên Ewropa, malimê xo ruşnê, malimê konsolosanê, maaşa dîna konsolos, yanî a dewlete dana, mekteb, ya kî hukûmato federal, teyna mekteb de ju sinife dano dîne ke xo rê dersî bikerê. Lê dersê hetê dewlete ra, yanî konsolosê dewlete ra, malimanê dewlete ra yenê viraştene. No Ereba de kî nîyanên o, Îngilîz de kî nîyanên o. Feqet seba ke rind bêro naskerdene, ez tirkî û kirmanckî biderî. Dersê tirkî, dersê zonê tirkî, hetê malimanê tirkî ra ênê dayene û maaşa nîna kî konsolos dano, nê malimî kî Tirkîya ra ênê. Tabî nîna tayê problem vetî derheqê perwerdeyê demokratîk de, derheqê perwerdeyê dîn de. Ayrı tendens o ke malimî kî îta bêrê perwerde kerdene. Feqet na saete henên o. Tayê eyalete de verde Bremen de, ma vajime, ewk kerd, derheqê kurmancî de, kirdaskî de îmkan day. Lê kirmanckî, hetê şima de ti zanê zayê ser o nêvînden, lê Berlîn, gorê protokolê koalîsyonê Berlînî, zonê ma yê, zono verê, kamcî zon beno bibo ame qebulkerdene û heqa domana qije esta ke ebe nê zonî mekteb de kî bimusê. Zerrê nê de kurmancî bî, kurmancî bî, kirmanckî çinî bî, lê zerrê jubîn de ame dîyene. Pêro ma kewtme dewre, GB, sendîka kewte dewre, ma senat de qesey kerd, ma çimkî protokolê hukmatêk bî, daye ser o, va ke malim bivînê, ci rê kirmanckî, yanî kirdkî, C1 standart zon lazim o, gere îmtîhan bêro kerdene. Hevalê de ma naca dersa kirdaskî dêne, o bo kî Xinis ra û Kele ra zonê ma yê kirdkî yo, kirmanckî yo. Ma dê ser o vindetîme, îmtîhan viraşt, ma C1 qebul kerd. Malimtîye de ame qebul kerdene, senat qebul kerd. 2022 ra nat, ju mekteb de, 2022, 23 ra nat, namê xo Otto Wels Grundschule yo, dersa kirmanckî, yanî kirdkî êna dayene. Heyder Xoca derse dano. Hem kurmancî kirdaskî dano, hem kirmanckî dano. Materyal çinê, materyalê yên ke estê, ez ci rê tercume kena, ya kî ez ci rê virazena. Normalinde 12 qija wazenê sinifî de şagirta, feqet derheqê kirmanckî de, kirdkî de ma tenê da û guret, ma ra va ke tamam, hatan 10 şagirta kî ma qebul kenime. Nika dersî rind şonê, lê wazen ke mekteb de bîn de kî dersa kirdkî bêro dayene, zaf hevalê ma kî na derheq de gurînê. Feqet çi hêf ke înteresa şarê ma tenê kêm ya. Belê, spas. Yanî esas, tabî Tirkîye de, yan jî Kurdistana Bakur de zî hemen rewş wina ya. La Almanya de esas problema Kurd, ma Kurdî yanî. Seke mamosta Lerzan zî va, yanî rewna no heq esto, zaf eyaletan de esto, eyaletê ma de zî esto, Nordrhein-Westfalen vanî. O mesela hêt Bremen, Hamburg de zî esto, yanî Hamburg û Bremen zî cîya cîya eyaletî, uca de zî esto. Hamburg û Bremen de zaf Kird estê. Yanî hetê Çewlîg ra, hetê Palî ra, lakin mesela ders çin a. Wexto yanî dadî babî biwazî, talep bikerî, qijanê xo qeyd bikerî, dewlet mecbur a yew mamosta, yanî bido. Seke mamosta Lerzan va, Almanya de şart 12 tenî. Yanî Swêd de di tenî, no zaf zaf hol yew îmkan o, îta de 12 tenî. Yanî Duisburg de zî 2 serr, 3 serr o, yew mekteb de ders esta, mamosta o Dêrsimij dano. Ez zî nas kena, ma heyf ke, yanî mamosta Dêrsimij ir tenê ziwanê kirdkî, kurmanckî, fekê Dêrsim o. Yanî feka mîyan nê nas keno, nê wazeno nas bikero. Yew veng yeno, yew cara ma nizanê ey kam o. Vengê ho bijêr rind kenê, vengê telefon ya kî vengê kompûter bijêr ke wa qelebe. Ha, tamam. Tamam, ê ke mamosta çi ra amenê, Hudayî ra ez texmîn kena. Belê, na esas Seyîd Xan. Seyîd Xan, ez kilm yew çî vacî. Nika meselê ziwanî waştişî, ma vacî Swêd zaf akerde bêlû. Genel diz, pêroyî diz ama Swêd girêdayê konjekturo sîyasî o. Wexto Kurdistan de hereket sîyasî, millî berz beno, moral dano, dîrekt tesîr keno. Humar de, waştiş de, çî de, yanî min welat tespît kerd ama ma het hinîya zaf akerdo. Mi waşt ez in tespîtî zî vacî. Yanî heyat de her çî bi polîtîka, bi sîyaseta girêdayê yo. Yanî eger madem tu wina va, Almanya de, yanî komelê kurdan zaf ê, kurd nika sey ver aktîf nî, yanî kek Lerzan zî zono, sey ver, çi heyf ke sey ver kurd, yanî pîyase de zaf naysenî, zaf rojev de nîyê. Yo mudet, yanî kurd Almanya de zaf zaf aktîf bî. Eger her bajar de nêbêje, heme bajaranê girdan de komelê kurdan bî. Yanî wextgo komelê kurdan raşta hewl bidayne, baş no derheq de kar bikerdayne, şar zî qicê xo şawitêne. Yanî no her çî girêdayê konjekturo sîyasî yo. Hem konjekturo sîyasî ê Kurdistan, hem zî xebatê kurdan ê dîaspora. Yanî ma hemed go behsê dîaspora kenî. Yanî xebatê kurdan ê dîaspora û komelê kurdan, hereketê sîyasî ê kurdan çiqas ehemîyet danî no kar, çiqas no karî ser o vindenî, na ya zaf zaf girêdayî yo. Niha belê mamosta, yanî tor tecrube û tor gird ê mamosta Hudayî yo no derheq de, semedê ko yanî îşte Tirkîye de zî no heq qe nebo sey dersê weçînitayîş, dersa vîjnayîş yo mudeto amo dayîş. Yanî mamosta Hudayî yo, yanî bi kilmkî no heq çi wext ra esto? Yanî nika sinîn o, çend mamosta estî, çiqas talebe estî, kam cayan de rewş sinîn a falan, wazenî no derheq de binê malumat bidi ma. O wazenî no naya pîya, yanî materyal, a problem materyal sinî çareser bena, tema yê dersan sinî no derheq de, çunkî ez tay çîyan bacê vajî, kerem ke. Nika bî 12 serrê kî na musayîşê dersa kirdkî Wezareta Perwerdeyî de esta. Serra verên 21.700 wendekarê ma na derse çinîta we. Ma ney reqemî bi soru önergesi ê Altan Tanî a serre ra zanîme. Pey ra 2014, mabênê 15 de reyde bîn Altan Tan soru önergesi dano wezaret. Û a serre ma vînenîme kî hejmarê wendekaran bîyo 37.400. Na en berz reqema ma na 12 serrî ya. Bado cu, hetana î serran, yanî 2018, nêzdîyê 137 melimî kadro gênên wezaret de. A serre de, yanî 2018 de bedelîyayîşê branşan maf danê ma meliman. Melimî nî çar panc serre de, heta emser bena şeş serre, branşê xo bedelnenê, 46 tenî branşê xo kenî ya sosyal bilgiler, melimê sosyal bilgiler, yan jî melimê tirkî. Nê reqemê, ê reqemê hîrê serrî ê pey hetanan a emserî dest ma de est. Wexto ke ma nêzdî îşte hewt serrî kî gureyî ser vindeynîme, na hîrê serre de reyde bîn ma mabênê 25 hezar wendekar dî. Nika no reqem ma rê çi vano? Ma ke nîyademe, 2015 de 3700 wendekarî bî. Îca de 12 hezar vîndî bîyo. O 12 hezar, 12 hezar wendekar se vîndî bîyo? 46 melimê kurdî branşê xo bedelnê, o semed ra ma ey wendekarê xo heme vîndî kerd. Nî reqemê. Emser ma bi destê yew vekîlê DEVAyî reyde bîn reqeman vaşt, lê wezaret nêda ma. Wezaret î reqemê ke mi nika eşkera kerd, înan da û ma cî pare kerd bi însanan. Ya rewş hetê mamostên û wendekaran de wina yo. Peki, yanî Huda, îta de yo pers. Îta de yo pers, yanî çira mamosta branşê xo bedelnenî, yanî semedê, yanî kirdkî ancî kurmancîya bî mamosta û na ders nidanî, branşê xo bedelnenî? Na persê de zaf muhîm a, ma gere, yanî kurdê ê Bakurî gere ney ser zaf hurgilî bendime. Semedê yewîn, semedê yewîn li sûkê bajarê girdan de, merkez de, yanî Îzmir, Îstanbul, Ankara, Antalya filan bêvan, yanî merkez de dersa kurdî nêna çinêtenewe. A semed ra wexto ke mesela Solxan de yew peya zewecîya, key xo ci Îstanbul der o, wazeno ke tayînê xo Îstanbul bikero, kadroyê xo bigiro îca, îca de kadro xo çin o. Mecbur maneno ke branşê xo bibedelno. Yanî mînakê bîn bidî, nika ez nêzdî ra zana. Lîce de gurîyena mamosteyê ma, gedeyê xo bî, kê xo merkezê Diyarbekirî der o, Amed der o. Nêzdîyê hewt serrî ke Lîce de gurîyena, çunkî merkezê Diyarbekirî de cî kadro çin o. Yanî zêde çin o. Mesela 11 tenî estî, yewê de bîn nêbeno ya ke a melime kadroyê xo bigiro merkez. A semed ra ya bena müdür yardımcısı ya branşê xo bedelnena. No yew. Ya didîyin, mesela Dara Hênî ra ez mînake bidî. Mevlana Ortaokulu de di tenî mamosteyê melimê zazakî est. Di tenî. Îca de nêzdî 1000 wendekar ma est. Dara Hênî de. Ê Dara Hênî de. Dara Hênî de heşt tenî melimê zazakî est. Yew dibistan de, yew mekteb de di tenî kadroyî est. No zaf hewl o yanî. Hem Tirkîyayî de Bîngol, Çewlîg mînakê de zaf hewl o. Ne Diyarbekir, ne Wan, ne Mardîn zê ma nîyo yanî. Ez wina vacî. Nika wexto ke ey mekteb de mudir bedelîya, mudirê de bîn ame, ez nêwazena ma name bidî. O mudir ke ame ey mektebo ke di melimê ma yê zazakî est, Înan ra vano ke ez na ra dime mektebê xo de zazakî nêwazena. Mudir bi xo ci zaza o. Mi telefon kerd, yanî mi qesî ci kerd. Ha, wexto ke mudir wina qerar da, ke no, yanî çi van, görev ihmali yo, görevi kötüye kullanma filan. Tamam, wina yo. Lê heme Tirkîye de ci eğilimê de wina est yanî. Vano ke ez zazakî nêwazena, kurmancî nêwazena, çerkezî nêwazena, lazkî nêwazena. Muhîm o ke ma, wendekarê mi matematîk bimusê, tirkî bimusê û fen bimusê filan bêvan. Ê yew melimê zazakî mecbur maneno ki tirkî de vanê norm fazlası. Mecbur maneno ki şoro heto de bîn. Cay çin o. Yanî Darhenî de yan ci merkezê Çewlîgê de cayê çin o ki melimê zazakî şoro bigurîyo. A semed ra se keno, branşê xo bedelneno. Yanî nî di sebebî girdî est. Yê hîrêyîn cî şima zaten hemeyî vay, tersa kurdbîyayîş, zazabîyayîş, yan cî tersa zazakî, wexto ke îklîmê sîyaset bedelîya, o wext çi însanî tersenê û wazenê kî nanê xo ra nêbê û branşê xo bedelnenê. Nî hîrê sebebî est. Ez ney îlave bikerî, ez wazen ke îlave bikerî. Nê 46 tenî ra çend tenî ma tespît bik û biresime înan, nika gureyê ma yê yewîn o, ha sahayî de, ma şikîlîme emser yan ci serra bîne, ey hejmarê, reqemê wendekarê xo hetanî 40 hezar jî şikîlîme berz bikime. Spas. Belê, spas, ez yena mesele materyal ser o, yanî ders ser o, ez rayna qal dana to. Nika, yanî mi niwaşt ez vacî ama ez nika mecbur vacî. Yanî muxtar ma sayfê dew de çi kerd vila? Yanî kam dersî go, yanî wazenî bêrî vîjnayîş. Yanî mi dî heme dersî çi yî? Yanî dersî dînî yî, tede zazakî çin yo. Ama ez zana ku yanî yew daîre no dayo ey, dayo muxtar vato nê vila kir. Yanî ti hey Çolîg de no gure sinî beno? Yanî kam nê karan keno, çira karan înan kenî, kam keno? Ya nika ney wezaret ra, yanî wezaret ra, bakanlık ra no kar nêbeno. Yanî wexto kî o bürokrasî, yanî en bine de müdür, o müdür qerar dano. Yanî tengasî ser de nîya, cêr de ra. Çunkî oto asîmîlasyon dest pê kerdo, tu zon. Yanî resmîyet, fermî, mejîyê ma de dendî bonder bîyo. Yanî Sovyet se vila bî? Çunkî bürokrasî bî, tu zon. Bürokrasî, ti nêşkîna bi bürokrasî, yanî sîyaset ser ra ci bigirîyo, bibedelîyo, bürokrasî kî nêbedîlîya, mejîyê însanan kî nêbedîlîya, ti nêşkîna ney bikerê hure. Zaf mînake de hewl bî to da. Nika mesela Çewlîg de hîrê tenî valî ez bi xo zana, dersa zazakî dîyo. Qaytê. Hîrê valî ê tirk dersê zazakî dîyo ki wexto ki şoro mekteb yan ci tazîye hal însanan pers ki, ti zon. Yanî o Çewlîg de komcivînê, kombîyayîşê heme mudiran de her daîm vanî ki zazakî biçinê we. Yanî bine de, yanî cor de tengasîyê çin de, bine de mudirî ney engel vêcenê. Ney ma hewla hewl bizanime. Yanî ters o ke ez şikîna yew bi yewî sebeban ci vacî. Bine de no kar, karê, gureyê vilabîyeyîşê mejîyê ma o. Ti zon. Yanî mesela mudirê mi Palûyîc o, o bi xo Zaza û Zazakî yê mi ra hewlêrî yo, nêwazeno Zazakî dir. Yanî yew het ra ci îşte ti sîyer Quranî Kerîm yan ci dîn kulturî biçîne we belgey melgey ci nîyamo. Nêwazeno yanî. Tu zon. Qeyî nêwazeno ez, belkî pey ra ey ci eşkera kena. Ne derheq de, na derheq de en çîyo muhîm no, 12 serrî yo. Form de namê dersan bi asayî, bi zelalî nêno nuştene. En problemo gird no, yanî yew belge esto, wezaret, bakanlık ruşno heme dibistanan, o belge ebe destê yew ilçe Milli Eğitim Müdürü, yew il, valî nêbedelîno. Ebe destê müdürê dibistanê mektebî bedelîno. Belê. Nê, yanî, no kar, karê înan o yanî. Îca de mesela yaşayan diller, lehçeler Zazaca nênuseno. Yaşayan diller, lehçeler Kurmanca nênuseno. Yaşayan diller, lehçeler Çerkezce nênuseno. Gere binus. Yanî mecbur o ki binuso zaten. Yönetmelik wina vano. A semed ra însanî nêvênenê ki vanê Allah Allah, Zazakî çin, Kurmancî çin. Yanî belge dayîş ra dest pê keno zaten no. A semed ra ma gere vîndîyabîyayîşê kurdî maalesef yew bi yew şexsîyetê ma de tesîr kerdo. Tabî ki sebebê înî girdî estê, ama derheqê corî de zaf çî çin o yanî. Ez dubare bikerî, reyna vacî, cor de prosesê dewletî de, tabî ki dewlete zaf, yanî kêfweşî nêwazeno bela bibo, vila bibo dersa kirdkî ya zî zonî bînan. Lê pratîk de na kêmasî, kêmasîyê ma, kêmasî burokrasîyê ê welatê, ê şaristanê ma. Ez wina şikina vajî. Tabî burokrasî zî girêdayî dewlete ya. Lakin mi rê wina ame ki, yanî mi rê wina ame ki sankî no dînayet ra amo vila kerdin. Yanî hetê dînayet ra dîyawo muxtaran, muxtaran ra vacîyawo ki nê vila kenê şar mîyan de. Yanî mi rê wina ame. Belê. Ya Seyîd Xancan, Seyîd Xancan, nika ez yew mecbur a ki yew mînak bidî. Mesela Gevaş ra yew mekteb ra ma rê belgeyî amî. Vîdeo ha. Vîdeo de çi est ti zon? 74 formê î ki kurdî çinîtê we, înan mudir vêşneno. Vêşneno ya. Yanî ti zon, kurd o ha, mudir kurd o, gedeyê xo, wendekarê xo kurdî çinîto we û vêşneno. Yanî wina qeyde henî zaf mînakî estê ki ez şerm kena yanî. Ha, no şerm ra dûrî yo. Dendê ma gere prosesa yew doz ya keme, yew dava ya keme ke yanî nî burokrasî, burokratê ma gere cayê xo de vindê û gureyê xo bik. Yanî gureyê xo nêkenê. Memur dewlet, emrê dewletî nêno, nîyano ca. Nîyano ca yanî. Belê. Belê, belê, spas. Niha, serok, wazenê ti zî, yanî na mesela xebatê dersê weçînayîtiş de Diyarbekir de rewş sinîn a, şima sê ziwan kom no derheq de se kerd, o cuwa pê zî o prezentasyon xo pêşkêşî ma bikir. Kerem kî. Vengê xo ak, vengê xo ak. Vengê tu giroto serok. Tamam. Mi kerda, eka yeno herhalde. Evet. Ma gereka hêverî bizan ke hanê şarê ma ho çi hal id. Şarê ma yê kirdan eka ho merheleyê otoasîmîlasyon de. Wextêk otoasîmîlasyon, merheleyê otoasîmîlasyon virazîya, hîn hewce nîkeno ke hanê ço şîr pê zor ya xo bid qewilkerdiş. Xora jandarma ho mezgid ronişte. Prosesa otoasîmîlasyon îna tehlîkeyî estî. Ma vaj qicanê xwu de kîye de zî qisey nêkenî, şîr mekteb id bivicîn. Yanî îna yo îhtîyacê hîs biker. Mesela ma vaj, wextê ki vêj teber, park de, Diyarbek de, her kes qicanê xwu nomê kurdî ya veng don ci, ma eşnawên. Mesela von se von, Jiyan, kaydırakta kayma. Hanî nivonî Jiyan, xwu uca ra xij mek. Yanî têna ma vaj çine mendo enke, çi têna nameyan de, nameyanê qican de. Yo derheq de çî vajî sero? Yo, no derheq de çî vajî, sey yarî yo çî esto no derheq de. Vajîyeno ku belkî 50 ser, 40-50 ser cuwa ver namê qican kurdî nêbî, la dadî babî qicanê xwu de kurdkî qisey kerdêne. Wazenê kurmancî bo, wazenê kirdkî bo. Nika nameyê qican kurdî, la dadî babî tede kurdî qisey nêkenî. Yanî wina yo çî esta, yo qal esta mîyanê milet. Belê. Mixabin, hanî ina girêdayê esas kulturê ma yo. Çünkü kulturê ma, ma vaj, kueyî yo. Kue de pîl ma, babî ma, pîrîk ma, bawkal ma kue de cuyay. La zon ma wextêk bîr bajar, hanî bajar de nêome qiseykerdiş. Hatta yanî ey kirdkî hîna zor a. Mesela yeno mi vîrêk serê neweyûn de yo merdim ma vicîya yo televîzyonê kurdûn, va mixabin ez nêeşken ziwanê xwu qisey biker, ez uzr xwu wazen, ez tirkî qisey ken. Halbukî en merdim dowê ma ome bi dinya, zaf weş kirdkî zonên. La ew qasidîye çin e, ma vaj qasidîye, hanî kurmancî nêeşken qisey biker. Hanî hetê kurdî ya tamam problem esta, la hetê kirdkî ya problem hîna zîyed a. Ki gereka ey zî vîn. Mesela ma von îşte şar wazena zazacîtî biker falan tikî estî. La heto bîn ra mesela çekuya kurdî aîdê kurmancan bîya hîn. Ma vaj ferheng çap kenî, von kurdî tirkî, hanî nivon kurmancî tirkî. Yanî ene çî, ene meseleyê kurdeyatî ma vaj dewlet îna kerdo. Hanî va kurmanc kurdî, şima zazay. Halbukî esas kurd may, yanî kurmanc kirdasî. La yinir teşmîl bîyo. Hîn îna yon qewul kerdiş. Ma vaj kumik ferheng vet kirdkî, yan vun kirdkî tirkî, yan vun kirmanckî tirkî, yan vun dimilkî tirkî, qet nîyo vun Zazaca Türkçe. La ey kurmanc zaf rehat nusen vun îşte kurdî tirkî. Îna yo şarmîyayîş zî mîyon şarê ma de esta. Hanî ene pîyor tesîr xwu ser dersê vîjnayîş de estî. Tabî sobna tesîr zî estî. Ma vaj ço tehn iz nidon ci. Ene gure xwu bi xwu têna destê çend dezgeyûn de, çend merdimûn de mendo. Ma vaj ey quwet yin estî, ene sor sare zî nidajnen, ey tesîr yin estî, ene sor sare zî nidajnen. Ma vaj xem yin nîyo. Ene ege şima eşken çî akir, ez binêna xulasa biker, belkî binêna hera Newroz, Newroz, serok dixwaze prezentasyon pêşkeş bike. Ena nîye, eya bîn. Ne ev, yê din. Yê din Newroz. Evet. Înke, tamam. Vala ez wazen binê leza lez hem xulasa biker, nuştişê kirdkî sor. Cuwa pê zî binêna bi detay belkî ma bêşk sorî ra bivîyer. Xwera sek her kes zon, mi waştik hê verî ma Ehmedê Xasî yad bik. Huma mekanê cennet kir. Belê. Wi nuştoxo verînê ma yo. Kirdkî, kirdî de hê verî wi nişto, Mewlidê Kirdî nişto. Wi zî ina hefteyan de, yanî ma vaj 18 Sibat de şîyo rehmet. Kronolojîya kirdkî wextê ki bon ci, ma vaj bi sîstematîk, yanî Gruba Xebate Vate 1996 de dest pê kena. Cuwa pê Kovara Vate 1997 de. Ey ra pey Zazakî Net 2009 de. Ziwan Kom awan bena 2010 de. Newepel çap bena, çapa verîn 2011 de. Û Şewçila eynî ser çap bena. Û cuwa pê zî Zazakî World na rê 2024 de ma pê qîm xwu on îşte. Îna ma hê dest ma ra ini yen, ma hê ini ken ma vaj. Tabî xebatê ziwan binê çî yê zî esto, hassasîyet yê zî esto. Çunkî in ziwan têna aîdê yo îdeolojî, yo dîn nîyo, ma vaj, mesela Alevî ma estî Dêrsim de, û Şafî ma estî, û ateîst ma estî, ya honzar çeşît çî ma estî, Her milet de çi esto, ma de zî estî yanî. Her milet de çi esto, aynen ma de zî îne esto. Ey ra ma nêşkên vaj, in ziwan têna aîdê in yo, ey yo, in ziwan aîdê ma pîyorun o. Ziwanê ma ra ma von îşte kirdkî, kirmanckî, dimilkî, zazakî, ê ma pîyorun a. Kam ki wazeno sor inet bixebitîyo, hanî bê sînorên îdeolojî, bê tenganîye sîyaset, têna xebatê ziwan gereka bikero. Ona ez kulturê Vate yo, ma z ine kultur se Ziwan Kom dewam kenî. La vînayê ma çin ew, hanî ma eşken vajik nufusê ma yê tahmînî 10 milyon ek ki vaj û nuştoxê ma yê tahmînî 1000 tenî b. Yanî yo ten ek binus, qas 10.000 ten ma gereke qîmetî bizon. Yanî yo nuştox ma, miletê ma, ma vaj, qas 10.000 ten ma gereka qîmet bi ci, ma gereka qîmetî, qedir qîmetî bizon. Ha, eynî çeşît wendox ma zî en zîyed nîyî. Yanî yo wendox ma zî qas 1000 heb merdimon o. Belkî ke eşkên vaj. Ey ra ma gereka qedir qîmet hem nuştox hem wendoxon xwu bizanê. Ziwanê ma xora ma fekê mîyanîn de, Çolîg de ma von kirdkî, fekê bakur de, Dêrsim de vanê kirmanckî, Siwerek de ê başûr de vanê dimilkî. La dinya, mesela ki Google Translate de wextik binis, tirkî ra îngilîzî ki vaj Zazaca, îngilîzî hîn zazakî ûmeya qebul kerdiş. Yanî dinya hîn zon ma ra vona zazakî. Îna teşmîl bîyo, îna dinya z îna qebul kena. Eyaz esta. Tabî tesîrê coğrafya hem sor sosyolojîyê ma esto, hem sor ziwanê ma de esto. Ma vaj, yo dow îşte veratîjê yo koy dib, yo dow zimeyê yo koy dib. Heta yo veywe nîyob, yan yo tazîye nîyob, yanî merdim îhtîyacê yî nibeno ki şîyur dowa bîn bîyur. Çunkî ûmîyayîş şîyayîş zaf rehet nîyo. Belkî yo roj merdim seraser geno, belkî nêeşk agêrîz helê şûn. Ey ra zon ma, ma vaj, binê, hanî, goş ma museyê yo bînûn a nîyo. Yanî wextik yo merdim qisey kerd, ma vun ina senî qisey kön? Hanî ma museyê dowa bîn iz nî. Ma nîyek feka bîn, hanî nîyek Dêrsim, fekê Dêrsim ma vaj Çolîg id. Ek dowa bîn ra zî yo merdim bîyor qisey bikir, yon mi vîr ma pê keyf xwu ardîyen. Ma vatîyen ina merdim senî qisey kön? Çunkî coğrafyayê ma îna çetin yo coğrafya. Mesela ro zî eynî çeşît, hanî hem ko hem ro îna yo cîyayî virazena. Îşte ro de zî meseleyê naver wever virazîyena. Ine zî ma yo bîn ra dûr çî keno. La gereka ma hîn bizon, pîya bixeft. Çunkî ine kultur ma, sosyolojî ma, coğrafyayê ma sor kultur ma, sor sosyolojîyê ma tesîr kerdo. Ey ra mesela vateyê verînon ma di îna yo çî esta. Vun verg ra persay, va çira mil tu qalin, va her gure xwu ez ken ey ra. In tesîr coğrafya gelek esto, in vate sor, ez îna bawer ken. La kurmonc mesela vonsa, kurmonc derheq vergun de vun sey bira diçe gura. Îna yo çî cîyayîyê ma esto, ma gereka pe ine bierqilîyik, ma gereka ine hîn bibedeln. Yanî ina kultur, ina sosyolojî bajar de nêbeno. Ha, ma von de têna zon ma de îna cîyayî esto la îngilîzî mesela bîyo, dinya de her ca umo qebulkerdiş, qisey beno. La Îngiltere bi xwu gore cigêrayîşê îngilîzon, profesoron yê vun, 47 kîlometre de hêf fek bedilîyeno, aksan bedilîyeno, fek bedilîyeno Îngiltere bi xwu. Û çira ma vaj ey îngilîzkî ha qisey bena, ey Londonî ya, ey Londrayî ya. Çira Londonî qisey bena? Çunkî paytaxt uca ya. Wextê ki biwaz dewletê di yo gure bikêr, dewletê îngilîzon di yo gure bikêr, yo nuşte binis, ki nêeşken pê fekê dowê xwu binis, ki gereka mecbur ke ki pê sê zon Londonî ya gereka binis. Ini xususîyete têna ziwanê ma nîyo, yanî cîyabîyayîş her ziwan de zî esto. Mesela Almanya de îşte 250 heb dîyalekt estî. Wextê ki îna persa ke qicik Google ra pers, hanî çend heb dîyalektê almankî estî. Tabî ew dîyalekt, qastê dîyalekt belkî hîna çî yo, çî yo, lehçeya, lehçeyê qast, lehçe nîyo belkî. La mesela eya almankî Almanya de qisey bena, eya ha Awusturya de qisey bena, eya ha çî de qisey bena, eynî sê ma cîya cîya nome bena. Mesela ma vaj Deutsch, Österreich, Schweiz yan miletê bîn yin sobna çeşit name kerdî. Sey German, Alman. Welhasil ene mesele sor zaf çî vajîya, ez wazena ene sor, ene qalê xo peyîn vaj. Kam kî wazeno yan wazena, wa ziwanê ma ra nivaj kirdkî, kirmanckî, dimilkî. Kam kî wazeno wa ziwanê ma ra vaj, hanî Papoy newe gîne. Têna ma ini wazen, wa binis, wa biwan, wa bide wendiş. Ziwanê ma sekrat de yo, ho mireno, ma niverden wa bimir. Yanî ma niwazen wa bimir. Ma gereka pê eni bierqil. Û vatê mi end o, in çî mi end bi, ina hel. Belê, zaf zaf spas kena xwu, yanî ma biz yo saet û 20 deqa falan, ma yavaş yavaş, yanî biqedinê. Kek, eger şima misade bikê, kek Selîm û kek Lerzan, ez yew pirs Hudayî ra pers bikerî, o cuwa pê qal bidî şima. Semedê go, yanî, welat hêna muhîm o. Yanî, mamosta Hudayî, no materyalê dersî sinî yeno amade kerden, kam amade keno, sinî yeno amade kerden, hetî, yanî, muhtewaya senîn o? Kitabî verî Zanîngeha Artuklu de ame viraştiş. Talîm terbiye ra derbaz ben zaten. Kirdkî, kirdasî. Pey ra ê zazakî dayî Zanîngeha Çewlîgî, Zanîngeha Munzur û Zanîngeha Çewlîgî, zafê Zanîngeha Çewlîgî de yew komîsyon amade kerd. A derheq de seke bira Serok va, tengasîyê de girde esta verê ma de. Nika kitabê ke bi alfabeya Jacobsonî amade bîyo, ê Bedirxan ra çima zan cîya yo. A semed ra wextê ke wendekarê ma bi Jacobson hîn benê, musenê zonê xo, ê Bedirxanî kî, yanî zafeyî şima zan kitabê ha hîkayeyî, ha roman, ha şîîr, heme çî ê Bedirxan de ame nuştene. Yew tengasîyê de gird a, ma gerek nînan ser vindime. Yanî hetê, se vacime, yanî muhteva de, hanî çîyo de zaf enî tengasî de pîl çîn a. Zaten zafî sinifê polê pancîne û şeşîne de, ê hewtîne, heştîne de zaf ma ser nêvindeme, nêşkîme vindime, nêşkîme îkna bikime. Ha mekteban nêşkîme îkna bikime, ha velîyan îkna nêbenê. Ê pancîne, şeşîne de alfabe museno, xo naskerdiş û îşte roja hefteyê, mewsîman filan, hûmarîj museno. A derheq de kî zaf tengasî çîn a. Wina yo. Belê. Yanî me dî, mi kitab dî, hetî temaya zî ferq esto. Mesela êdî Artuklî de tayê temayê kurdan, yanî bî mesela sey Newroz, sey tayê destanê kurdan, rojê sey Ala Kurdistan falan, nê kitabê neweyan de nê temayê çin ê yanî. No derheq de zî bedelîyayîş esto. A zaf normal a Seyîdxan. Yanî nika na dewlet, dewleta tirkan a û wazena ke mabênê xo de, çi vacime, vatandaşê xo yê kurd, a çerkez, a laz dahîlê dewleta xo bik. Ti zon? Yanî ala welatê bînî, coğrafya welatê bînî nas nêkeno. Yanî nêzdîyê 200 mamosteyê ma est, zafeyî cî, yanî her daîm ha o bi xo, ha mudir, ha îstîxbarat, ha jandarma filan û bêvan heme çim serê nînan der ê yanî. Zafeyî cî vanê mesela propagandaya terorîzmî kenê. Ti zon? Semed çik o, wina yo yanî. Te wexto ke serê welatê xo, bi nameyê welatê xo qesê bikerî, no tengasîya yanî. Na esta, na esta. Belê. Belê mamosta Lerzan, yanî Almanya de na meseleyê materyalê dersa sinî çareser bibo û çîko bîn o ku ti wazenî vacî, û ma se bikerê, yanî ma se bikerê ra zaf hes niken ama ancî zî ma vacî, yanî lazim e ma se bikerê. Vengê xo ake. Ha. Veng tu giroto yo. Veng tu giroto yo. Yo deqa, mamosta Lerzan. Tu yo pers pers kerdibî, çira? Hudayî ra, wa Hudayî cewabê a persê to bido. Hudayî mi nuşt herhalde tu nidî. Mamosta Lerzan vano gelo dersa kirdaskî de ji sê kirmanckî yo, yanî sê zazakî yo. Eynî yo Lerzan bira, kek Lerzan. Yanî panc, şeş, hewt, heşt de kirmancî cî esto, kirmancî cî esto, zazakî cî esto. Şeş zanîngeh de, yanî melimê zazakî û kirmancî perwerde vînenê. Munzur û Çewlîg de Zazaca, beşa zazakî est. Ê bînan de cî, yanî Yüzüncü Yıl û Muş Alparslan, Artuklu Merdîn de cî ê kirmancî est. Lîsansa bilind û doktora filan cî Zanîngeha Dîcle de est. Nika ez wazena ke kilmakilm aslında suk bi suk çi vacî, yanî Colemêrg de est, Şirnax de est, Silopî de est, Diyarbekir de est. Şima pers kerd, 29 tenî mamosteyên kurdî Diyarbekir der ê. Na cî teqrîben 4-5 hezar wendekarî kên serre de. Van de est, 17 tenî, Bitlîs de est. Persa ma nîbî, persa ma nîbî. Yanî persa mi ewk bî, tu tay problem, tay ard ziwan, mi va gelo eynî problem kirdaskî de kî estê? Eya, eynî, eynî ferq nêkeno. Zêde est, kêmî çin. Mesela Çewlîg de, Çewlîg de, Lerzan bira, Çewlîg de, Dara Hênî de, Solxan de, merkez de 23 tenî mamosteyî zazakî est, yew mamosteyê kurmancî çin o. Mesela, di serrî ke ez îtya de ra, Ganîyê Reş, Ganîyê Reş de ez gurîna, çend defî cî ez şîya îca, heme mudirê ma çi vacî, tırnak içinde welatperverî yew kurmancî nêçinîto we. Binêre. Yanî mesela mamosteyên kurdî esta, 4 serrî ke mezun bîya, lîsanso bilind xo ser Nazim Hîkmet û Berken Bereh viraşto, peywend de jî kitab dîyo. Yanî Çewlîg de zê aye mamoste çîn a, entelektuel, derheqê entelektuelî de yew ca de sekreterîye kena. Apê aye jî yew ortaokul de mudir o. Û dersa kirdî ya nêkeno. Îkna nêbeno. Wina. Belê. Mamosta Lerzan, na dorê to ya. Kerem ke. Na problem Almanya de kî est. Mesela wexto ke mordem teber ra nîyadano, vanê dersê tirkî estê, tirk domananê xo ruşnenê mekteba, ya kî ereb ruşnenê mekteba, kird niruşnenê, kirmanc niruşnenê. Raşt nîya, çimke dersanê tirkî de kî, erebkî de kî problem est. Sebebê naye çik î? Ebe zanayîş on ruşnenê domananê xo, zê manî ê ruşnenê. Feqet saeta dersa zonî saetê de henêne de ke domanê bîn şonê kîyanê xo ya kî çê de tebera kay kenê, domanê ke ma vajim tirkî ya kî kirmanckî ya kî kirdaskî musenê, kunê sinife derse musenê. Ê het ra ê tebera xo rê kay kenê, het ra nê derse musenê. Domanîk nêwazenê, qijik nêwazenê yanî. Çike prestîjê zona jû nîyo yanî. Almankî mecbur şono, zonê ma kêf ke weş şono. Tayê domanî bi kêf şonê, tayê domanî xatirê ma û pî nêşiknenê şonê, ya kî bi zorê ma û pî şonê. Lê mekteb de ti vînena ke dersa tewr peynîye da kirmanckî, da kirdaskî, da tirkî, da erêk doman hunde nêwazenê. Problemê her kesan o. Naca de ew fonksiyonê malimî zaf muhîm o. Yanî bar malim ser o maneno raştî. Materyalê rindekî û kalîteya malimî her çî ra muhîmêr a. Çike malim ebe şexsê xo, ebe karakterê xo, ebe zanayîşê xo gere domana girêdaye, doman ebe zerrweşîye, ebe canweşîye şorê leyê malim. Kêf bikerê tê. Eke hên nîbî zahmet o raştî yanî. Ewk o yanî. Çike yanî zonê perwerdeyî nîyo, zonê dewletî nîyo, zonê wayîrê prestîjî o nîyo. Deyîrê kî ma de ez bawer kena, problemê kirmanckî, kirdkî, jû kî o, tamam, ma vame ma kird me, kirmanc me, dimilî me, lê ma ez hona şar nêbîme yanî. Ma hona cor de kird me, cêr kirmanc me, wertê de kird me, cêr dimilî me. Tabî sebebê naye zaf ê, mordem ci roj de nêşkîno wedero. Sebebê sîyasî zaf ê. Sîyaset yeno sîyasetê kirda kirmancanê, ê dewletê kî yanî, ê dinya kî girêdano. Çimkî zon bi xo hacetê sîyasetî yo yanî. Zonê kamî quweta de, îqtîdarê de yanî. Ayrê kî gere mordem bixebetîyo. Materyal ke ênê viraştene raştî Tirkîye ra tayê gegane materyal kunim dest kirdaskî. Yanî Tirkîye de zaten enflasyon zaf o, o enflasyonê kitaba kî esto yanî. Her kes nuşeno ro kitaba nivîsneno. Hetê ra rind o, hetê ra rind o ama heto bîn ra kî kalîte zaf ginena waro. Zon, kalîteya zon zaf ginena waro. Kesê ke nê kitaba nivîsnenê ewk nîyê, yanî rastî ewk nîyê yanî. Derheqê pedagojî de, perwerdeyî de otorîte nîyê yanî. Tamam, mamoste bîyene çî de bîna, malim bîyene çî de bîna, otorîte bîyene çî de bîna. Yanî alfeba Bedirxanî problem a seba domana ra. Seba domananê qija ra yanî. Alfeba, şima vanê Jakobson alfebe de çin, alfeba tirka xebetneno yanî. Alfeba ke ma vajime ê xebetnenê, ay problem ê. Çimkî ortografîyê zonî zey jubîn aseno. Mi Hewlêr de vîzîtê karta Kurdish Airlines de şofêrê taksî mi va mi berê uca, tede nîyada va kaka can na, no ya tirkî yo ya îngilizkî yo, mi va nê qurban na kurmancî yo yanî, sorankî nivisno. Ê va ma nê herfê latînî ez nas nîkena. He? Çimkî aqilê de de soranî ebe erebkî yeno nusnayene, yanî arameyîş yeno nusnayene. Aqilê de de tirkî ya kî îngilizkî bi latînkî yeno nusnayene. Hên nuşto ro. Nika ti ke kitab kerd ra, tu gere bizane ke no kitab tirkî nîyo. Se belî beno, alfabe nêra belî beno yanî. Ayrı kî alfabe gere bi tercîh bo, cîya bo yanî. Alfabe tirka gere mêro gurînayene yanî. Sebeb çi beno bibo gere mêro gurînayene. Kaldı ki îhtîyaca zonê ma kî nêdana yanî. Alfabe nêvirazenê, zê çînkî herfa kenê zêde, zon kenê giran. Ez zon nimusena, ti zon nimusena, qijo 6 serre zon museno. Qijo 7 serre zon museno. O nîşkino 40, 45 herfa serê xo de bijêro yanî. Mantiq nîyo yanî. Mantiq nîyo yanî. Her kes ju herfa keno zêde. Yanî a rojo mi mord reyna ser o xebetî keno 47 herfî ya. Beno çînkî yanî. Zon yanî nêbeno yanî. O materyal Elfaba kam a? Elfaba kam a 47, 47 çi herf? Nê, yanî herfê ke her kes vano mordem tap kero, biyaro têlewe beno 47 herfî yanî. Beno çînkî yanî. Ziwanê dinya, ziwanê dinya nêbeno. Îta Duisburg de yo malim esto, yew alfabe viraştibî. Hemen hemen 40 herf bî yanî. Orada. Ya, ya, raşt a, raşt. Ez Hewlêr de konferans de nizana êno kekê Selîm vîr nêno vîrî, ju xort uşte ra Hewramano va ke, Feleketîn Kakayî ra va ke mamosta nê çîyo ke ma bi sorankî nivisneme, ma rê nêvejîyeno. Ez rojnamevan a, rojname vejena, ayrêk mi di hîrê herfê bînî ardî sorankî ser, va ke xorto tiron kena, şenikê tayna bîya ser. Yanî tey yarenî kerde. Nika bîyo kam qeleme ki cêno xo dest çî nivisneno, no zerar o yanî. No serraştkerdena şaşîye newê ra musayîne ra zahmetîr ya. Belê. Ya. Yanî vatena min awa gerî ma raştî, yanî no, yanî şahsen ez bi xo xo bi namê xo qes kena. Yanî mi xo rê kerdo mesela namusî yanî. Nika kursê mi estê, roja şême ez hîrê kursê mi estê. Rojanê bîna çar roj ez şandarê online dana. Yanî her roj 9, 10 telefon mi rê yenê, rew 10 mesaj yenê, mamosta na tişkîna mi rê nîyay biçarnî kirdikê, nîya bikerê, nîyay bikerê. O xort, wexto ke ez xortanê ma unîversîte de wanenê, vînena, ca tevera mi vînenê, zonê ma, ma ra vanê ma bi xêr dî, çê de qesey kenê, ya kî ez tayê kombîyeşe de vînena, ju çekuyî bo, di çekuyî qesey bikerê, no mi rê beno kêfweşî, angajmanê mi, enerjîyê mi keno zêde. Çimkî no zon ke şî, ti televîzyon de nêno vatene, ju qesê de gimgimje esta weş a, ez ma mevajî. Ti şikîna profesor bî yanî, ti şikîna walî bî, ama ti însan nêbena, to xo nêbena, mesela awa yanî. Ya, ti şikîna walî bî. Ama ti bena walîyê Tirka, walîyê Fransa, walîyê Îngilîza, walîyê xo nêbena yanî. Ayrı ki zon her çî yanî. Belê, spas kena. Belê, kek Selîm, ti wazên, yanî Swêd de, yanî na mesela materyal sinî çareser bîya, sinî çareser bena. O yo zî qalê xo ya peyîn, yanî ti zî vac, yanî ma se bikerê, o ma hêdî hêdî qednenê. Belê. Veng xo aker yo zehmet. Ha, veng to girote. Yanî a raştê, Seyîd Xan, Swêd ser o çîg merdim vac zaf çî est, çîg tarîxê kurdan de û xaseten tarîxê kurdanî Vakurê de ceyî muhîm o. Eger kurdkî û taybetî zî kirmanckî, zazakî, kirdkî ewro aver şû, cê Swêd zaf muhîm yo, cayî esto. Hem nuştox, roşnavîr ma kurdan, hem zî sîyaset dewletê Swêd û ardimê dewletê Swêd zaf o. Zaf kitab vecîyê. Û vernê de Ewropa de Swêd de dest pê kerde, kitabê dûmanan, yanî qican Swêd de vecîyê. Hewl yo xebat esta, ya, û kalîte zî esto. Yanî û tayên pedagojîk krîterîyên zeîf bî zî ê tanîne, ama serra mîyan de zaf bîyo rind. Nika materyalo ge ziwanî ma kirdkî, zazakî de Swêd de esto. Yanî qasêko ma vacî Unîversîte Artuklî, Çewlîg û Munzurî kerdo, nîn ra ez eşkena vac zafêr o û millî û û kurdewarî û bi mahiyet xwu, bi pedagojî xwu, bi çî xwu muhîm o. Ey ra no war de zaf çî çin ya. Yanî vengê Swêdî de çin ya. Eger kirdî ma beşkî materyalo ke Swêd de vicîyo, pêroyî kurdkî de û xaseten zazakî de, beşkî Kurdistan de, Vakur de vela bikirî, çap bikirî, yo vengê dekiro. O heta zaf îhtîyac çin yo û zaf emekdar ma estî, mamosteyê kirdkî kitab vetî, tek tek îcab nikeno merdim name bikiro, ama raşta zî wazîfeyê xwu ca ardo, ked daya, ma minnetdar yê. Badê ez wazen kilm çîk vacî, a raştê, ma heme her kes xwu het ra yo sebeb û ziwan ma ho tede û miletê ma ha tede û sîyasî, psîkolojîk yê ma vacî oto asîmîlasyon, Amazon va, ma vacî prestîj zimanî ma çin yo, ma vacî kora ma yo komelo gi, şaro gi kora omê bacare na proses de. Sewbîna sebebo ma zaf eşkenî bike ama sebebo bingeyîn ez vana ge, yanî tamam qedexê dewlet û sîyasetê dewlet û dewletin zon ma qedexe kerdo. Seba ziwan ma yo çekû kurmanckî, kurdkî nuşto, însano 8 sir ceza werda. Ma zanê ma na yo prosesa wina ra vîyert ama ma gê bizanê ge kurdî, ma kurdan bi xwu bî sebebê oto asîmîlasyonî. Serranê 70 de ez neslê sek tirkî vonî 78 kuşağı ya. Sîyaset o wextî ez mîyan de bîya. Yanî sîyasetî ma kurdan bi xwu tirkî siro awan bi, kam rind tirkî bizanên, kom komelan de, munaqaşan de, teorîk munaqaşan de rind tirkî bizanên, qîmet yê bi, teorîsyen bi. Ma wenî kerde ke miletê xwu ma zemînî oto asîmîlasyonî, prestîj ziwanî xwu ma o wext xirab kerde. Û ser de tayînî zî vatîyen, heval, dil önemli değil. Dil sorunu çözülür. Dil önemli değildir. O nika zî o sîyaset domînant o, nê sîyasetî rê ziwane zaf muhîm nîyo. Çî ra belli bi? Kampanyayê ziwanî weçînayîşî ra, ziwanî weçînayîşî ra îmza kampanya belli bi. Sîyaseto domînanto esto 6-7 mîlyon rê geno, heme kampanyayê îmzayê ziwanî weçînayîş de çend sey hezar nivîyerdi. Merdim zano ke sîyasetî ma bi xwu qîmet nedo ziwanî ma, serron 70 ra û heta ewro. Û ewro zî partî û rêxistinî kurdan ê sîyasî meselê ziwanî rind fehm nikerda, cidî fehm nikerda. Hele ez meselê zarava, dîyalektê kurdkî de û bi taybet zî ê kirdkî zazakî de warî yo helwestî yo, yo sîyasetî objektîf nî. Ez belkî eşkena vacî yo wext PYSK bî, Partîya Yekîtîya Sosyalîstên Kurdistanî yo akerdiş, açılım ardi, va Tirkîya de, Kurdistanê Vakurî de di lehçeyê ma estê. Qîmetî yîn yew, statuyê yîn zî yew bo, siba bîr eger Kurdistan de îqtîdar ma dest kiro, hem mehelî hem merkezî, senî ki kurmancî heqî esto, kirmanckî, zazakî zî heqî esto ki mekteban de perwerde bibo û îdarî bibo. Ew yo gama newê bo, nika zî, yanî ma partîcîyê nêkenê, ma heq û reya virîyena ke belkî Partîya Welatparêzanê Kurdistan PWK programê xwu, destûrê xwu, tuzîk xwu, belgê xwu hem kurmanckî kenî û hem zî kirmanckî, zazakî. Reya virîyena yo partîya ke partîyê xwu her di lehçeyan de kena û reya virîyena ke yo partîya ke ma vajî, Kongreyê xwu bi kirmanckî, zazakî da destpêkerdiş û prensîp qerar giroto bi heta mumkin bo her ca de kombîyayîşa xwu de zî tewrê kurmanckî, kirmanckî, zazakî, kirdkî zî bixebetno û muhîm dana. Feqet bese nikena, yanî bes nîyo no, gerek no sîyaset hera bo. Û kurdî, partî kurdanî sîyasetê xwu ziwanî ser o bedelnî. Yanî Başûr de eynî problem esto. Sorankî de facto, fîîlî bîyo ziwanî de ucê û kurmancî ma vacî dereca diyin do. Ki ma zonî tesîr dewleto esto. Wexto Îngilîzo no heq da, ma zanê ki îdia kî zaf cidî xurt esta ki dewletê tirka Îngilîzan bazarê kerde, va wa soranî tina bibo. Kurmanckî zî bîle nikerd, niverda. Û alfabe îlla ge alfabe aramî bo. Ez der nikirî, bi kilm ma kurdî gê sîyasetî xo yê ziwanî bedelnî û şart û merconî komelê xo, cematê xo gore yew sîyaset nêorînî û ma gê xo bi xo hemberî oto asîmîlasyonî ma xo de dest pê kê, kê xo de dest pê bikirê, şerî lecî nêbikirê. Ya na, yanî gurê ma zor o, zor ma raşta talîke do. Mesela temel de, bingeh de sîyasî ya û sîyasî çareserî nêro vênayîşe gi ziwanê ma pê xebata ku îdeal, fedakarane, şexsî zor o. Yanî çigi meseleyê yo milet a. Û spas kena. Spas weş, spas weş. Kek Sero, Serok wazên ti qala xo ya peyîn vaj, mesaj xo ya peyîn bide, ma program qedinenê, yanî yo gerek 2 saet mevîyero, yanî 2 saet mebo. Semed ku wer biyero tekrar kerden reyna. Ez bi kilmekî îna vaj, inkê ziwanê ma xo ra, zaravayê ma yê kurmancî û soranî û hewramî û kirdkî ma vaj. Inkê kirdkî zaf erê ûmeyo nuştiş. Eka kum biwaz kirdkî binus, wazon wa rêzimanê erebî ya, wazon wa rêzimanê kîrîlî ya, wazon wa rêzimanê Bedirxan ya, wazon wa rêzimanê Jacobson ya. Kum rêzimana wazon wa binus, yeter ki, hanî, kirdkî wa nimir. Çünkü kirdkî ya sekrat de îna yo lüks ma mixabin çinî yo. Mixabin çinî yo. Enê sobna probleman zî anî. Ey zî ki gereka qawul biker. La ki gereka îna yo raştî zî vîn. Mesela Japonya bi xwe wiharê împaratorî bi, wiharê dewlet bi. La şeş rê rêzimanê yin bedilîyena. Mîyanê xwu de heta ina rêzimana peyîn vînê şeş rê bedilnên. Rêziman ra zêde ma rê nuştiş lazim o. Kumik biwaz binus, a xeletî beno, çapraşt beno, îna beno, aha beno, raşt a ya. La îhtîyacê ma, îhtîyacê ziwanê ma yê nuştiş esta. Ey ra kumik nişt, sarê û çimon ser, ma yin çepkun kuen, ma sey Ziwan.com îna onîyen meselar. Vatê min a peyîn zî ina ya. Spas kena. Hüdayi? Ya, şeş zanîngeh, şeş şaristan gere merkez de bibi ney kar de. Yanî sawa kurdî vana, a zazakî, a kurmancî. Ebe koordînasyonê înan yew kar elzem o. Hetano nika ma ebe şexsîyet û di-hîrê Dilkurd û Hezkurd û Ziwan.com û yanî bi cadê înan heqîqeten ame yew merhele. Lê gere koordînasyonê de gird zerrê dewleta Tirkîyayî de semedê zonê kurdî bêro amadekerdiş. No zaf muhîm o. Şeş zanengeh de 100 ra zêdêrî akademîsyenî estê. Nî babetî ke ma ser de şuxulîme, zaten serê înan gurînê û têzan ci nusenê. Nînan ser ha dewlet, ha gel gere bêro perwerde kerdene. Çunkî ma Bakur de ma vindî kerdo. Yanî zon ma şin, şîyo yanî. Hele hele na 10 serre de, 20 serre de tamamen şî. Yanî ez 25 serrî kî zerrê gedeyan der a. No, hanî zê Nasreddîn Hoca vace, göle maya çalmak, wina yo yanî, çî nêmendo yanî. Dendê kêyan de, kuçan de, zazakî çin o yanî. Ha, nika ez Çewlîg der a, derê dormeyê mi heme tirkî yo yanî. A semed ra dubare kena, reyna vana, merkez de gere nê akademîsyenî bib û bi valîlî û Milli Eğitim gureyê xo dewam kir. Mesela Artuklu de name bidime. Yanî Mikaîl Bülbül serê merhaleyê fermîbîyayîşê yew zimanî de zaf hewl gurîno. Serê nînan ci de jî gere programan, gureyan û îstîşareyanê girdan lazim o, muhîm o Tirkîyayî de. Na ra ci zaf dûrî me. Yanî belkî şima Twitter ser o yan jî nûçeyan ser o vînen ki yew hereket est ama hereketê de zaf kêmî ye ya, zaf vilawkerdî ye yanî. Zaf hantal a. Ma gere nê bikime yew ca. Çîyo peyîn ez şikîna nînan vacî. Teşekkür kena şima rê. Ez zaf spas kena. Kek Lerzan, mamosta Lerzan, ti zî qala xo ya peyîn vac û ez bi moderasyon qednena. Şima serî de cayê mi zaf serdin o, coka mi xo ardo pêser, qusur mi nîyamedî. Zaf serdin ca. Yanî ez nêwazena derg bikerî, zaten tik program qedênena, raşt a, yanî zonê ma tenge der o, verba vîndîbîyayîş şono. Hata ke dewlete çinê bo, ya kî ju dewlete wayîr mevejo, Tirkîye wayîr mevejo, raxelesîyena xo zamet a, feqet ma mecbur me, ma dest ra çi ame bikeme yanî. Başka çare ma çin o yanî. Domanê weşîye de. Belê, spas kena. Belê, ez qala xo ya peyîn vacî. Yanî ez belkî vîr kot mi, nikot mi, yanî na mesela hîşar bîya nibîya, tim û tim nayê vana. Yanî duşmen ra lome nibeno. Yanî ma nişkenî, yanî dewletan ra vacî şima qey ziwanê ma qedexe kerdo, şima qey firsat nidanî ma, ma ziwanê xwu perwerde bimusi. Helbet heqî ma yo, lakin yanî bellî yo bi çi armanca ziwanê ma qedexe kerdo, bi çi armanca niwazînî ma ziwanê ma bibo ziwanê perwerde, ziwanê ma bibo yo ziwanê çi modern, bicîyo, ver şêro. Lakin sego kek Selîm va, hereketa sîyasî ya kurdî esas, yanî mesul a. Baro gird ê hereketa sîyasî ya kurdî yo. Yanî hereketa sîyasî ya kurdî sego, yanî çîyanê bînan ser o, programanê bînan ser o, îdeolojî ser o vindena, qîmet dana îdeolojî, qîmet dana polîtîkayê înanî rojane, hende qîmet bido ziwan û sê prensîp terefdaranê xo ra, endamanê xo ra, yanî bido qebulkerden ke ey hem keyê xo de ziwanê xo qisê bikirî, hem civat de ziwanê xo qisê bikirî, hem komelan de ziwanê xo qisê bikirî û binusî, ma no bar beno şenik. Yanî no ziwan hem yo qîmet geno, hem verd şino, hem iz eşkeno ronişo. Yanî ma hay Ewropa de, mesela kek Lerzan hêna baş zano, ma vanê 1 mîlyon kurd esto Ewropa de, Almanya de. Yanî ma zanî ki yew zeman belkî no 1 mîlyon ra qe nêbo 120, 30 dumarê komelanê kurdan de bi. Yanî ege enî komelanê kurdan, komelan de qiseykerdişê ziwanê xwu mecbur, feqet yanî bikerdene sey edet. Yanî nika 120, 30, 200, 300 hunzar Almanya de eşkaynê kurdkî rehat qisê bikero û biwano. Yanî welat de zî wano. Mesela kek Selîm va yew partîya domînant 5-6 mîlyon ray gena. Eger yanî tesîrê înan hetkaranê xo ser esto, eger ê komelanê xo de, partîyanê xo de û beledîyê ku dest de bî, kunî destê kurdan, îta de qîmet bidiyo ziwan, ma eşkenî qe nêbo merg ra xelas bikere, sekrat ra xelas bikere, qe nêbe yo pazar beno, yanî ziwan esas peynî de karê dewlet o, yanî heta dewletî to nêbo, ziwanî to nibeno ziwanê fermî ê dinya, ê nawnetewî û ziwano zaf xurt ê edebîyat, ê teknolojî. Edebîyat qismen ema nibeno ê teknolojî û ê pazar. Lakin ancî zî bi sivîl însîyatîfan, bi sîyaseta hereketî ya Kurdistan eşkena no ziwan rê yo pazar akiro. Yanî ez no vînaya de ya. Şima pîyerin zaf zaf spas kena. O yuna çî vajî, ma va ke zaf nuştox estî. Esas inî nuştox yew bîn biwînî, belkî bes o yanî. Nuştox kitabanê yew bînan niwinenî yanî, ma nayê zî zanî. Na zî xalê min a peyîn bo. Şima pîyerin zaf zaf spas kena. Heme embazanê teknîk rê, heme xebatanê Çarpel Medya rê, embazanê teknîk rê, Newroz rê taybetî spas kena. Heme embazanê ke bi komentaran paşt da ma spas kena. Heme temaşekerdoxan ke ewro roja yewşeme ya, roja îstirahat a, wext xo abirna, ma goşdarî kenî, spas kena. Pîyer û pîya bimanî weşîye de heta bername bî. Şima ser, şima ser. Sağ ol, şima ser.